Baik, selamat berjumpa kembali bersama Terompet. Nah, hari ini kita berada di Tambunan, acara Ma'palele To Mate atau pemindahan jenazah atau membawa jenazah keliling kampung. Kule, ada kule di sini. Banyak juga bule-bule. Beres manon, iyato tukang syuting, atau syuting lako, nende to jo syuting, na tassu' lako. Bisa mami dipatassu' tedong, yo mo kita mulai dolo, kamari kene, dia tamu pulang mamba. Kamari itu tedong lako, susi to dipakadadina, iyato, tae' na aturan na dete, tae' bukan na ada pangkona, biasa mutatira padolo keputusan ulunna. Iya. Nah, iyato tukang syuting iya, iya dong mawani. Padolo itu keputusan siapa turun nanti biasanya tatiro. Ada penyiaran atau apa. Belum mana? Oh. Patassu' duka dolo tolo, depan mana nang ke.